Malɛ, malɛ yɛn i̱ diaal guic video mɛn. Malɛ. Ka tik gariä guɔmɛ bɛ. Bɛ ti nɛ kɛ area kɛl. Yɛn ca dee kuɛn cieŋ mɛr kɛm. Dunda ca kulɔ bia ti dhɔli lɛ kɛn a jɛl kɛl. Yɛn mɛn ci ciek jiön. Ni ci kɛn a lat kam yɛn la ram i̱ ba kuɛn ciek la bɛ dee wä kä mɛr kɛm a thɔŋ. Cɛ cup la dom ni kɛ best friend kɛ tin la kɛn thiek. Ɛn ka tiek cieŋ mɛ ni ruac ŋu cɛ lat kɛ. Dhol ji̱ ŋa nɔ ɛ. Ji̱n gurö ba i̱ wi̱i̱ a luɔm kɛ. Kua dhol ji̱ ba pa̱t i̱ ciek. Ayɔ mɛn mɛn kɛ mɛ thɔŋ ca kɛ ta̱m mi ciek kɛ kal tuc ni mi la lath kɛ ŋa̱t. Ni̱n la wi̱i̱ a gua̱l kɛ nɛ kɛ. Ni̱n ba kɛ gua̱l thɔŋ mɛn kɛ mɛ la bi ciek. Ciek i̱ tuac a wal i̱ run bil tuac. I̱ tuac a wal i̱ run bil tuac. Kä kɛn min lun ɣöö la nyiŋkiɛn min thɔŋ ɣöö cul ti ca ta̱th kɛ cikɛ cul ti la ci cul wut tɔn kɛ cul wut mɔn. Jɛn derɛ muɔn, derɛ wä dɛk, derɛ wä muɔn, derɛ lɔ nyɔk wä jiɛc. Nyiŋkiɛn cikɛn muɔn a cuŋ kɛn tiw la dee lɔcdu dee lak bi lɔcdu thuɔk. Dhol tɛmɛ jɛ. Wä di lɔ tuany ni, lɔ tuany ni wudu mɛ cɛ na kɔt. Ci wä jiɛk ni ciek i̱ luɔr mɛn wa la ni̱n ku la gual kɛ mɛ kɛ ni ku la thuɔk ciɛ kul muɔth. Ɛn deri a kul ya lum bänä. Ci kɛn gak dɛr ŋuɔm ci kɛn niɛn a rual. Dhol na pakä tɛmɛ kan lɛ kuɛn. Dhol ran ni jiɛk ji̱ ni guɔ mi nɛ ti ca kɛ ta̱th mi ci tɔc. Tɛmɛ mi nhɔk wi̱i̱ wee ba wi̱i̱ a luɔm ŋa. Lɔ tɛth ni ti guic video mɛnɛ. Ɛn bia tekɛ mal.